Ajat ason sita hedi ahut pen chu-ingtung duk titi do. Nanglitum ta lason ma? Lasi pini abangke neli hithi dam ma hedi chovan chomlo jo. La kopilo pulo tangte hedi lake bi-ok aphek. Lasi hedi ador ta sodak, a-ok ko-an ma a-ok keme ador eso hedi, la aphek ta ador sopik. Ili alongsi 400 ta ho. Amatsi neli adha kg amul si vanle hedi, 200 ador pen. Lapen hithi pen ta hedi bang sapha pame he, sapha pame si bang nangkelutdun, bonsita ning chepangsam aphan pusi hedi, ako ne hem along lang aso pen ako neli bata hini thong lapu cham pon thulo hedi. Lapen non abangke neli ako cooker pensi tun pon thupo pulo. Mane 50% ke neli cooker alongsi pamenpo, anke ako kerahi alongsi tun pon thuji pi ale hedi. Amatsi alang pakom hoi a-ok inglumle chitchit an hedi, la-ansi neli langdung ponlo, anke batai pho bak do neli husel pamari hedi. Anparke la a-ok penang men hoi hoi lo mati di, anke uthai joklo, anke ladak kerahi alongsi tun ponpo pulo. Ladak kejokdun neke harsun, hanso, lapen harsun ke-er, bokbok, jolhai pangjur esi hedi la ok bang jokdun thulo jo. Lasonlo neli chotun ke hedi, lapen ahut pen chotun tun la nempo type pre titi hedi, lason tun pini abangke masala ekdom biri pasodak si jokpon pi ale hedi. Lasi dak kepidun ke garam masala, meat masala, jeera aduk, dhania aduk, lapen birik aduk. La-anlo kepidun hedi, anke ingti tharmit la angton. Masala mix asi neli pidunle he. Lapen penang an apor arnulo neli. La ahan karnu pen langdung phit phe hedi. Penang an apor lapu arnulo. Lason le dry selam pon ta chok he. Mas nelitum abang dry kali pini abangke gravy asap sapa gravy hoi hedi pu chovet pon dak dak ji aphansi kachotun, lasi ketli along lang apaso tang do, laso lang keso si neli dak dung ponlo jo lang itha. Lapen nanglitum ke kosonsonlo kachotun la bi-ok aphek hedi. Anuttin ta aning dok mati di, amatsi neli ta nal thana che share pon-ik lang pulo, neli ke lasonsi chotun tun jo pijat hedi. So non abangke alang dung-et pen penang an apor neli dak ku ponlo mati di, alang them muchotlo, amatsi dak angni masap sopang mem pruphan pumat long, elaichi, lapen dalchini hedi, pidunlo hini kethom hedi. Anke la ako kup thuchekpo, anke la mo alang kethep anlo neli kangpu pon thupo hedi. Jo lang non alang thep-o anlo jo. Sita ako alang pathep thu nanglang hedi. Neli ke lasonlo han ketun hedi, ingkangvui selet le piklo neli ke, ingvui longlemdet nangpo. Lasi non abangke ako alang pathep thu sinang. Ako bang kup ke dala ok men pamelo mati di. Amatsi he la mirmi dhu he, dhania arvo ekdom rot ni si neli ladak pidunlo jo. Ok ji sovet he. Lapen laino. Chomepiklo neliphan ke. Emenang ketun ahan emenang chiro re thakthak lo jo. Neli ke neli menang ketun ahan hedi ning chedok pipik neke. Bang nangro rere nang ne menang chiro re ja hedi. Jo lahelo ahan bang men-etlo, nanglitum kosonlo recipe ning dok ma. To tangte kardom.